Chini ha tini khub uanamasingcha jaga twi chwng thangwi tongo. Ha sekjakmang, sekjakmang, Mungia kami khututwi wngwi tongkha yango. Mo Atharomura haswk ayang naro jodi thangkhe chwng nugo Ambasa. Ayang bo borok sekte sekte segwi phaio. Kwbangma jagani chini thani khobor sokphaio. ADC amchai bisingo buini dophani borokrok hapte hapte habwi chwngno kolobwino tongo. Ain swnamjak tongo, Tiprarokni jaga kebo dokhol khai manya. Ain swbaiwi buini bwsa chini jaga dokhol khlaino tongo. Omono mwthak lainani bagwi 1967 ni simi kuno somoi TUJS, kuno somoi INPT, kuno somoi bibhinno songothon bumung rwui juda juda bodol, tini Maharaj Pradyut Kishore ni Tipra bodol bumung rwuibo dophano mwthangnani andolon choliwi tongo. Mo andolon salsani andolon ya takhukrok, 70-72 bochor tini Bharat hayung bai chwng kwrwng laimani porebo chini dophani halok hamyani bagwino tabukbo Suhel song hai borok, takhuk Runel song, next generation ni leader rok chakri yakarwi kebo chakri khainaino chakri khlaiyawi tini himlai tongo. Tamoni bagwi chwng Mungia kamini bwrwirokno nugo, twi ma nwngyani bagwi lama ma kasumani. Chwng Mungia kamini borokrokno rasta ruku khaiman nugo, police rok bai dosta dosti wngo, Tiprasa police officer no khatwtwng ma tongwi Mungiani borokrok police bai bulaio ang nugo hai se. Tangwi chini obostha omo hai wngkha hai. Wanjwi rok borokni jaga borok tongthung, chini jaga chwng ma tongnai. Chini hao chini sason mangnai. Chini sasonno tubuna hwnkhe chwng thansa mangnai. Onek borok sao, thansa chwng aphuru rok mano. Chini naharmung jodi thansa hwnkhe, chwng ma sao, Tripura hao dabi tisanairok kwbang kha. Kebo sao chwng Tipraland nango, kebo sao chwng oro Supreme Court o lorai khai jatini manthai twi phainai, International Court o thangnai, United Nation o thangnai. Ang le keboni birud khainani bagwi oro phai. United Nation o thangnaino bo somorthon khaio, land sannaino bo somorthon khaio, gola tamwi Tiprasarok twi ma nwngyano dabi khainaino bo ang somorthon khaio. Kintu chwng boro pherlai, chini pherlaimani wngkha, chwng jaga kaisao thiti tongya, neta kaisano chwng chongwi o netano kotor khlai swngjaknai jaga chwng khlaiya. Bwrwi phan kaisa kaiwi, bwrwi phan to kebo kaiya hai bo ma sao. Bwrwi phan torte torte, bwrwi phan bedek jokhon saharwi thangnai, bo saklom ri mano. Tiprasarok chwng bwrwi phanno kotor khlaina naiya, bedek cholo. Thaklai thwiya sanino chwng nok seo. Ano bo onek borok proshno khaio. Animesh Debbarma nwng khai koita bodol khainai? Ang sao ang duita bodol khai. INPT phai vote bwchakha, INPT ni MLA wngkha, NCD ma swnamkha, NCD swnamnani proyojoniota ang nukjakliya. Thansa raja jokhon saka, jotono janjani bodol bhag bibhagno bailaiwi swbaiwi ekta jaga chwng ma kuthumnai, a jora ang NCD party no swbai INPT teisa phirok thangkha. Koita dol khaikha? Duita dol. Kintu Tripura rajyo emon borok rok tongo, emon neta rok tongo, ekta ya satta atta party khlaiwi tabukbo dol khaimani pakogwi tongkho. Onek oro achuk tongnai neta rok sak sakno uansugwi lachijagwi phan mano, kintu lachima khe kaham siko. Lachiwi jodi chwng songsodon wngkhai dophani samungo borok nangnai. Kintu tini bo chwng lachiya, tini bo chwng uansukya, tei kwtal kwtal bodol khaiwi, kwtal kwtal dabi tisai jodi borokno bibranto khaikhai, mo dopha tei kuno din yok maya hai. Koyek din age ang ani bumung twi borokno prochar khaio, YouTube o rwo, social media o rwo. Animesh Debbarma, nwng aswkno jatino hamjak khai, chini traditional dress no nwng amtwi khai nok logla kamo, traditional dress ni birudde nwng kok sagla kamo. Ang tini challenge ri sao, kuno borokni bwsa jodi phunuk mankhai, Animesh Debbarma traditional dress ni birudde kok sao, ang tini rajniti yakar nai. Ang mo kok se sao, jara risa phanwi, rignai risa kaham kaham kanwi, jatino thogoknani bagwi kok sai tongnairok, rignai risano borok borom riya. Rignai risa kanwi, bokhorogo risa phanwi tini chini Suhel chong kwthar bwkha bai borok risa phanwi phainairok, bokhorogo risa sorwi phainairok, borok jodi jatino thokok khai, abo o rignai risani borom riyani soman wngnai, bo kokno se ang sao. Abo se ekta bodolni borokrok, borok Animesh Debbarmano cartoon swnamwi tini sao, Animesh Debbarma, nono chwng bwrwirok pal khe romwi, nono rignai risa chwng nini sori thepanani, thepana nangya takhukrok, norok achaima ageno, a borokrok achaima ageno. Animesh Debbarma 1983 o TSF ni rignai borok secretary wngwi se ang Jatiyotabadi Andolon chengo. Rignai risa somporke ano phwrwngnani nong kuno dorkar kwrwi. Geneva thangwi boktwita kaisa rwui jati hamkrai sokpaikhai Bijoy Rangkhol thangwi boktwita ripaikha Geneva o. A neta netri rok thang boktwita rimani ageno. Udo bahata hamkha chini jatini manthai manwi de paikha. Padma Kumar Debbarma, NEHU ni ekjon professor, bo thangwi Geneva thang boktwita riphaikha. Nini Tiprasani manthai de mankha? Professor Sukhendu Debbarma, Geneva thang boktwita rikha, ma de mankha? Nini takhuk Anthony Debbarma, Geneva thang boktwita riphaikha. Kintu tini onek songothon tep tep borok phaiwi bong bumung bahai de tep tep nobla haise omok bodol somok bodol phai sapainai Geneva khe chwng se puila thangwi boktwita rio. Rohodi ta Animesh Debbarma nang khe boktwita rimaya de ba. Dor kwrwini Geneva bo building phatini boktwita rimano aro bo haise chwng manya ya. Chwng manya ni thangya wng tongmani kok ya haise. Thangkai chwng thik barabo sokogwi sokogwi twi phainai haise. Chini a khomota tong haise. Chwng oro borokno thogoknani bagwi, YouTube o phunuknani bagwi, ang no puila, ang sara tei keb kwrwi, ang puila thangwi ang Geneva boktwita rio hwnwi chwng thogokna muchungya takhuk. Agartala sohoro bwchaui kebengnairok bai, arirok bai jokhon swprak laio, Madhab Bari jokhon guli chao, aphuru sabo kok sabo swngni haise. Tini onek borok proshno khaio. Geneva thangnai bodolrok chwngno proshno khaio. O Animesh ni mwkhang nainani seleka, Bijoy Rangkhol bwmakhang naina seleka. Ha, tam khainai, o Runel Debbarma bo chwngno bujongnai, sab bujongnai jatino. Geneva lokho lokho rang thumwi thang phai mankhe borok bujok mano. Ha? Tini chini birudde bo tisao. Borok election phaikhe chini se bong bumakhang nukphru. Tipra Mothani je cherai rok tabuk samung tang tongnai rok. Vote bwchana bagwi chini se borok samung tang hwnwi tini prochar khaio. Vote bwchana kobor chwngya. Vote phaikhe vote bo ma bwchao. Vote boycott khaiwi se tini court o thangwi borok se ulta dabi tisao. Tangwi vote taratari wngya. Vote nwng boycott se khaikhe nini bagwi bo vote se dorkar kwrwi ble. Sajak chakua khai. Ani omono cut khai tei sa di sakunai. Vote boycott khainai tangwi vote hamjak, tang hamjak. Iko chini birudde sa sajakua. Nini tongmung se birud khaijaknani tongmung khe bo sajaknai no ble de. Nwng vote boycott khai di, nwng vote ta rw di. 70 bosoro kuno leader kwrwi kha. Tini Suhel Debbarma, baikna Suhel Debbarma tini sai klangkha. Maharaj je 184 jon raja rajotto khai thangmani itihas no sawi, laibuma no sawi chwng Tripura rajyoni borokrok ancholik dol chwng rajniti khaina chesta khaio. Tini a poribar ni khoroksa borok, je borok bo tini chini raja, bo se phai jekhane netritwo rinani, tangwi chwng thansa wngmaya tongnai? Bini bagwi thansa se chini lama. Bubagra sao tamo IPFT, tamo CPM, tamo Ganamukti Porishod, tamo nini Jonojati Morcha, nini a wal a dewal swbaiwi chwng ek jati ek pran ni Maharaj ni netritwe phaide Tripura rajyo chwng mukto khainai. Bo chwla chakhe yapti kok saima kha ba, ang Animesh ma mankha ba. 18 bochor, 19 bochor rajniti khaikha, ang saida mankha ba, aiye. Mo jatino chwng thansa khainai, thansa khlai chwng phan twiwi chini hano chwng rokha khainai. ये हमारा जमीन है, हा हमारा है, किसी को नहीं देंगे। A kok khoroksa raja wngwi tini sai tongo. Chwng tabukno jodi thansa wngya hwnkhe buphuru thansa wngnai? Bini kok baino tini Bijoy Rangkhola hai borok thansano hamjago. Bini kok baino tini Chitto Debbarma TSP ni thansano hamjago. Kintu thansano hamjakya borok rok bo tongo. Maharaj Pradyut Kishore ekdom palki bai klangwi bini nijeni hotel o Shillongo tok bahan bai mai chana hwnkhe tok bahan rwkha. महाराज, हम टोक बहान नहीं खाएंगे, हम वाक बहान खाएंगे, वाक बहान rwkha. महाराज, वाक बहान खाते खाते अभी बोरिंग हो गया, अभी बकरी का मटन लाइए, मटन charikha, twi botol re botol nwngkha, tei tambo nwngkha, abla ang tei saliya. Tei jora tei sai mano. Ja nangma joton charikha, khanikha, paigoi khani pailaha. Pari paima pore bo, khani paima pore bo, chukti wnglaikha, soi wnglaikha tamo? INPT, Tipra Motha, tei khoroksa Motha, chwng pal khe mililaiwi Tipra hano mwthangna bagwi chwng samung tangnai. A jagao tinibo Tipra Mothani chini takhuksong, chini bukhuksong, chini Tipra Mothani jubo leaders rok, youth leaders rok, INPT bai tinibo thansa khe bwchai tongo. Bwchaya sabo Geneva thangnai rok. Borok khe sao, bon khaio Tripura o, samno twiwi Biswajit Debbarma thwi. Are Biswajit Debbarma thwimani bagwi Biswajit ni nogo sab thangkha ba? Tipra Mothan leader rok ba INPT Mothan leader rok thango. Runel Debbarma tongo, Uncle Ananto tongo, ang Animesh Debbarma tongo, agi Tiger Force ni tabuk TYAPC ni Chairman Ranjit Debbarma tongo. Chwng Biswajit ni nogo thangkha, Biswajit ni nok ni borok bai malaikha, aingoto dik theke bahaikhe lorai khaina poramorso rwkha, Bubagra bai chwng kok sakha, 50,000 compensation o family no yaphar kabukha, Bubagra phaimani ulo Bubagra bektigoto bhabe thangwi teibo rikha, a rinai rokni kuno dam kwrwikha. Ekok no Tripura rajyo o tamsi namo Rani Sengthumani bumung rwui Sengthuma Karphu hwnwi kaisa oro bon khaikha. 24 ghonta, 48 ghonta ni bisingo khaiya khe hai khainai. Are takhuk tei bukhuk, nwng saichung khai kun maya hai se. Chwng pal mililai se. O ha kwlwimano mwthaklai maya wngwi tongo. Ha kosokmano chwng pal mililai se kasui maya. Oro Biswajit bwtharjak khe yang Motilal Kaipen bwtharjago. Yang Motilal Kaipen thwima sa hamyako, Madhab Bari guli chalaio. Bwrwi rape wngo Priyanka Reang. Gari saka rape khaijak khitar klangjago. Chwng justice si maya kho. Borok khe sai tongkho. Animesh Debbarma songno omorokno justice tubuthani dabi o chwng nukya. Nirbachon phaikhe simi se bong kok khwnao. Takhukrok norok jara YouTube nainairok, jara bazaro tini 100 jon, 200 jon, 50 jon chini boktita khwnai tongnairok, norok sale Madhab Bari jokhon guli cha phuru andolono Animesh Debbarma ni mwkhang no nukha no nukya tongnai YouTube khulok naidi. Chwngno thang saikha. Maharaj Pradyut Kishore jokhon Khumulwngo saka phaidi, puila jati ulo party, mo CAB bill no ma kasunai, Modi ji no jokhon humki ri kok saphuru, chwngno Animesh Debbarma thangwi moncho Bubagrani logi songwi chwng kwrwi de, aphuru nirbachon bagwi de chwng thang, Ano onek borok proshno khai, nwng MLA tongphuru nwng tam khaikha? Are ap himnai Geneva thangnai neta netri ni logi himnai rok ma sao. Birodhi MLA bai sasok dol ni MLA ni difference norok bujiya kho, norok rajniti khainani tilik tilik. Birodhi MLA se Animesh Debbarma 5 bochor o Mungia kamini theke kwbang chaliya. Oro tini Uttor Maharanipur Nomonjoy ni borok rok tongo. Ang challenge sao, Noresh Debbarma jokhon NLFT ugroponthi ni sohojogi hinwi kok bwtharjak TSR rok bai, Uttor Maharani kapiriwi Tripura Bidhan Sabha jora kapiri Animesh Debbarma andolon khaino Manik Sarkar no baidhyo khaiwi Noresh Debbarma ni bwsla matro 14 bochor boyos, sei kalo chakri mannani upojukto kwrwi. Bidhan Sabha bwchai ang Manik Sarkar saka, sorkar jodi nokni bohal tongkhai, Noresh Debbarma ni bwsa sabalok wngphuru bono chakri ma rwnai. Ang MLA pai thangkha, tarpore bo Bamfront sorkar rutugwi Noresh ni bwslano chakri ma rikha. Andolon chwng khaiya, mairung kwrwiya tinjon borok, Subir Debbarma song cherai cherai Tiger Force ni kok bwtharjakmani. Nokol Tiger Force songno TSR rok jokhon kok bwtharkha, andolon sap khaikha, Animesh Debbarma MLA andolon khaikha Khowai-o. Khowai hingkhe buyagi kirijago, CPM ba andolon se khairakya. Uncle Ananto song jokhon bolong silai twi tongphuru, Khowai-o mai se machaya hin sao hai se. Bo nogo bo bwrwi bang tola mai chana nai tongphuru, 200 jon police thangman bagwi mai tei wak bahan khibwi ma kharkha, boro biyang bari o se thangwi mwkhra yak ni chakhi bai se mai bachai se hwnwi bo sao hai. A jaga bwsai Animesh Debbarma hai sei kale 30-32 bochor ni jubok phai ang lorai khai phaikha. Abo to tini borok rok phaiwi Geneva thangwi abono recording khaiwi YouTube o tini ang boktita rwnai. A chaya Maharaj no ang warning rwkhe pho ang challenge sao, pura boktita naidi. Maharaj no ang challenge ba ang Maharaj no challenge rimaya. Ani a khomota kwrwi ang raja no ang challenge rinani. Ang raja ni khoroksa proja. Ang raja ni tola tongwi samung tangnai, ang Maharaj no ang kuno din ang bono warning rimaya. Kintu ang raja no ma sao, Maharaj, CAB bill phuru andolon khai phuru nono logi rinai party ni bumung INPT. Nwng jokhon Madhobari guli kando o andolon khaina phuru nono logi rinai INPT, NCP. Ang aphuru NCP khlaio, tini ang INPT. Nono sob somoi no INPT logi rio. Tini bo jokhon nwng saka Maharaj, jotto bodol thumlaiwi chwng thansa wngna nangnai, thansa hona hai, thansa chahiye. A dino bo kintu INPT no phaio, je chwng thansa ma wnglai sinai hai khe. Karon INPT no pogwi nwng kubuni bodol jara logi riya, tini montri simi wngwi tongnai rok. Jati jokhon guli rijago aphuru kok saya, a bodol rokno nwng jodi kuno babe borok bai somjota khaikhe, abo Maharaj bul phano wngmano. Chwng nono onurudh khaio, chwng nono yasku sungwi proja wngwi nono chwng sao Maharaj, nwng INPT no nwng ta pokdi, mo INPT se nini suari wngnai, bo bai se nwng phan baksa khaiwi Tripura rajyo jatino thansa ma khainai Maharaj. Mo kok samano se bok tam saka, Animesh Debbarma Maharaj no warning rio. Are Maharaj no ang warning riya, daily Maharaj bai kok sai tongo, tini bo sao hai se. Maharaj no warning rinai rok aborok se. Puila saka one leader, one command. Tarpore Maharaj phaiman porle saka two leaders, one command wngkha hai se. Tar mane a netri bo khe bap thangya wngna nai. Din khai tongnai. Gan khai hinta. Ang Animesh thangkhe three leaders, one command wngnai ba. Nwng no saka blage one leader, one command. Maharaj phaima porle sao two leaders, one command wngkha jwnai tong. Nwng one leader o nwng kwrwi kha ble. Nwng jodi one leader, one command khe Maharaj phaikhai nwng yakar di. Maharaj chini supreme leader. Maharaj ja sao abono command wngnai. Tangwi nwng aro tongya. Bini bagwi ma sao takhugo. Court kachari ni case chwng bujiya ya. Ang NRC ni somorthok, ang CAB bill ni birud khaio, ani o boktwitano kebo tamper khlaina chesta ta khlai thung. Please don't try to tamper my speech. Mono modify khainani, editing khaina chesta ta khaidi kebo hai se. Oro duniyan borok nainai, nini Tipra gwnangwi bibinno channel o omo phunukjaknai, norok tamper khlaina naiphano, editing khlaina naiphano norok manglak. Ang CAB bill ni protibad khaio, ang oro NRC tubuthung ang naio, kintu takhukrok chwng ma sao, Assam bo NRC rikha le, tamo khe bo Assam bo NRC bai? NRC no simi chobwi chwng andolon khai maya, NRC no chini bobishyot thik khai re maya. Abo sara sori o yasi kongsani soman se. Tini oro chini jubok rok chakri maya, omo bo chini somosya. Tini oro chini rubber phalnai rok rubber dam maya, bobo chini somosya. Tini berma o urea gwnang chawi kidney failure wng tongo chini borok rok, bobo chini somosya. Tini bolongo chini jara tongnai rokno khetogwi park swnamjago, omo chini somosya. Tini oro Agartala o chini sobji phalnai rok, chichwi phalnai rok, thorai phalnai rok, aro jaga rijakya, bobo chini somosya. Chini somosya kaisa ya takhuk. Bini bagwi chwng ma sao social movement, samajik andolon ni sathe sathe Tripura gwnangwi chwng rajnoitik andolon no ma khainai. Borok kaham rokno, sai mannai rokno, jara thangwi aro buini bwsa bai Delhi porjonto jara tekhrubi sai mannai borok rokno chwng bachai khai rohornani din sok phaikha.